Mas ya. Ya baik. Silakan. Jumlah suara-suara yang tidak digunakan atau terpakai 35. Jumlah suara-suara yang digunakan 271. Data perolehan suara pasangan calon presiden dan wakil presiden. Nomor urut 1 93, nomor urut 2 178. Jumlah suara sah 271, jumlah suara tidak sah 0, jumlah seluruh suara sah dan tidak sah 271. Kita saksi. Panos. TPS 17 Ciwangi sah. Selanjutnya nomor TPS 18. Data pemilih dalam DPT laki-laki 149, perempuan 151, jumlah 300. Jumlah pemilih dalam DPTB laki-laki 4, perempuan 3, jumlah 7. Jumlah pemilih dalam DPK laki-laki Bro Wawan Festivaholik. Sehat bro. Mang Kombet. Come on. nomor TPS 22. Jumlah pemilih dalam DPT laki-laki 146, perempuan 154, jumlah 300. Jumlah pemilih dalam DPTB laki-laki 2, perempuan 1, jumlah 3. Jumlah pemilih dalam DPK laki-laki 157, jumlah 306. Pengguna hak pilih, jumlah pengguna hak pilih dalam DPT laki-laki 122, perempuan 130, jumlah 252. Jumlah pengguna hak pilih dalam DPTB laki-laki 0, perempuan 3, jumlah 3. Jumlah pengguna hak pilih dalam DPK laki dan perempuan. Semangat Pak. Revisi Pak. Kenapa yang menggunakannya di sini ada perempuan 3? Diperbaiki aja itu.